collectanea adagiorum, omnis herus servo monosyllabus. Pars despotes douloi monosyllabon, id est omnis ferus servo monosyllabum. Feris et potentibus brevissimo tantum verbulo est opus, ut vel annuant vel renuant, nae, e, u. Sic volo, sic iubeo, sit pro ratione voluntas. Servis autem et impotentioribus multis opus est verbis, ut exorent aut persuadeant. Effertur integre ad hunc modum. Pars despotes douloi monosyllabon, todefficiteven macron, id est omnis dominus servo monosyllabum, ad supplicare longum. Annotatum est ad octis monosyllaba et dissyllaba nomina convenire servis, cuiusmodi sunt mus, quo nomine fuit servus Epicuro. Ceterum Athenaeus libro quinto citat Herodicum, qui contemptus gratia grammaticos appellat monosyllabus, goniobombuces, monosyllaboi, quod in angulis latitent bombicum more, quodque de minutis vocularum tractent. De Lysimacho dixit Demosthenes, ni fallor, regnum ipsius nihil differe a scaena comica, quod impendio delectaretur ridicule dictis, eoque ab hoc omnes discedere dissyllabos, hoc est histriones. Notavit enim Bitten et Parin, qui nihil apud illum non poterant, ut Athenaeus libro 14. Rursus nomina magnatum faciunt polysyllaba, qualia sunt Ariobarzanes et Nabuchodonosor, et apud Plautum Polypyrgopolynices et Megalodorus.